Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Pagi. Semua sudah masuk kelas? Ada lagi belum satu orang? Kira-kira. Kamu sudah sarapan kah? Sudah. Sarapan apa tadi Dewan? Sarapan itu. Itu ya. Oke, yalah sarapan dia kan. Oke, Cek. Sehat juga. Sehat. Kamu seorang teman lain sini apa? Iyalah. Kan Bogor sudah di rumah. Bukan di rumah, kamu tidak berkenalan kah? Ya Selama dari ini. PKP kan? Tadi PKP jogging kan? Ya walaupun PKP, kalau teman-teman saya itu batas nama-nama kayak keluar dulu. Kalau kemarin itu memang tambah kamu udah sehat. Iya. Jadi lupa juga. Ada. Pastikan kamu dan kawan-kawan kamu tidak dekat-dekat. Kalau ini macam ada simptom dulu ya. Ada DC. Ya, jadi untuk hari ini kita akan belajar topik baru lah. Jadi di sini nama saya ini kita lagi. Khusus kita, kamu masih ingat kan? Oji. Oji untuk apa? Oil and gas. Oil and gas betul. 015. 15. Satu ini untuk Tahap 1. tahap 1. 2012. 2012 ini maksudnya tahun WIB ini didirikan. C01 maksudnya kompetensi unit. Dalam C01 ini kita akan belajar berkenaan dengan plan workshop. Activities. Oke. Kalau saja dalam C01 ini kita akan belajar yang berkaitan dengan activity di dalam bengkel. Workshop itu bengkel lah. Di sebelum kita melakukan kelas, kalian sekarang 21, 23, pasti kamu 5. Yang 2 orang itu belum masuk lagi lah. Iya. Kamu belum masuk kan ataupun datang? 2 orang belum pergi luar kan? Iya. Kalau saya tulis 3 dulu, kalau belum datang baru saya tulis 5. Hari ini berapa ini? 11. Kan? 11 hari bulan 1 2021. Ini kira saya kamu belum masuk kan? Jadi apa sih 01? Jadi sempurna dengan perintah kalau silakan dengan SOP diterapkan kerajaan, salah satunya kita belum pakai masker ketika berada di luar kan. Tapi sebelum dalam kelas nih, biasanya tidak saya kalau pakai masker, jadi boleh nggak saya buka masker? Boleh. Kalau saya pakai masker, waktu mengajar ini rasa macam sesak nafas. Kadang suara saya pun kurang jelas kan? Ya, kurang jelas. Nah, begitu saya buka. Oke. Kamu kalau macam ada rasa batuk-batuk apa kan kamu pakai ya. Saya juga cek suhu tadi pun pakai juga. Oke, minggu lepas kita belajar teori berkenaan dengan cool cutting. Oke, dalam kelas minggu lepas saya ada bagi tahu dalam cutting ini ada 2. Yang first kita belajar minggu lepas yaitu cool cutting dan yang kedua hot cutting. Jadi hari ini kita akan belajar mengenai pemotongan panas ataupun hot cutting. Jadi dalam pembelajaran ini ada 5 aspek lah yang saya mau kita
kena tahu apakah yang dimaksudkan dengan hot cutting. Cold cutting kamu udah tahu apa kan? Minggu lepas. Iya. So sekarang kita akan belajar apa itu hot cutting. Kita kan tahu apa maksudnya. Kalau kita tidak tahu, kita belajar apa kan? Kita belajar kalau kita tahu maksudnya. Apa yang belajar itu kita tidak tahu. Lepas itu kita kena terangkan. Kalau kita sudah tahu maksud dia, kita kena tahu apa peralatan yang diberikan sebagai hot cutting. Terangkan peralatan hot cutting. Dan yang ketiga, teknik memotong. Kita sudah tahu apa peralatan yang digunakan di dalam hot cutting. Kita kena tahu cara penggunaannya. Teknik memotong. Cara penggunaan, cara dalam pemotongan. Keempat, jenis sapi. Hot itu kita boleh bayangkan panas. Jadi panas melibatkan api. Di dalam hot cutting ini seluruhnya dia akan menggunakan api ataupun hawa. Jadi kita tahu jenis sapi apa yang digunakan dalam pemotongan. Dan yang terakhir, hasil kerja. Hasil kerja ini maksudnya bagaimanakah kita menentukan pemotongan kita itu berjaya atau tidak. Dekat air slide nanti akan menunjukkan lah. Sama ada hasil kerja kita itu berjaya ataupun tidak. So inilah ada 5 objektif ataupun tujuan pelajaran kali ini. So kamu sediakanlah nota ringkas, banyak perkenaan, kamu boleh kasih. Sebab dari nanti dia akan tanya kamu. Mau pastikan kamu dapat semua 5 tahun. Boleh ya? Oke, Cik. Kau? Mirul? Oke. Oke, perkenalan. Apa itu hot cutting? Hot kabut? Hot cutting. Oke. Memotong atau membentuk logam melalui pemanfaatan suhu yang tinggi dan sebagainya. Maksudnya ini, kita akan memotong proses kerja itu melalui pemanfaatan kompres. Melalui tekanan tinggi sebab bila sesuatu itu udara, bila memanfaatkan, dia akan memberikan tekanan tinggi. Bila tekanan tinggi, dia akan boleh melakukan kerja sama ada memotong ataupun menolak sesuatu benda. Tapi dalam subjek kita ini kita gunakan pemanfaatan itu sebagai memotong. Seperti yang saya katakan tadi, terdapat penglibatan api. Apa kata ini melibatkan api? Ada tepung tidak hidup ni, hidup. Nota tahu kan? Okey, jenis-jenis hot cutting. Ini, okey. Terangkan peralatan hot cutting. So kita masuk ni lah. Jenis-jenis hot cutting. Oksi, acetylene, plasma cutting, blend, discutter. Kamu boleh pronounce dia punya Apa itu, Cik? tu cara sebutan. Kadang ada yang kita tahu sebut ni oksi, acetylene, plasma cutting. Kadang tu yang pertama, yang sebutannya Oksi acetylene. ya, yang kedua plasma cutting, grind, discutter. Dalam pertama ni ada yang kamu familiar tak? Macam tidak berapa itu. Kan? Tapi kelihatannya empat peralatan inilah peralatan yang sering kita jumpa ketika berada di industri ataupun di bengkel kita lah. Jadi sebenarnya banyak lagi tak kalau dikutkan dalam skop cutting ini banyak peralatan yang digunakan. Tapi dalam belajar subjek kita ini kita cuma fokuskan dekat empat peralatan ini disebabkan peralatan inilah yang sering digunakan. Kira common lah yang mudah ditemui dan yang ada di bengkel kita. So ada berapa? Ada 4. Oke, seterusnya oxyacetylene. Untuk kita mengenal oxyacetylene ini, kita kena tahu part-part dia. Sebab apa kita tahu? Bila kita tahu part dia, kita akan tahu fungsi dia. Bila kita tahu fungsi dia, dari situ kita boleh tahu cara menggunakannya. Sebab semua itu berurutan. Oke, paham? Oke, paham. Oke, dan oxyacetylene ini kamu boleh nampak ada 2 tong
tong yang kurus dan tong yang cabi lah kan. Ya. Dan berlainan apa? Bentuk. Satu kurus, satu gemuk. Kita ada tadi. Lepas tu, okey, perbezaannya dari segi size lain. Selain itu apa lagi perbezaannya? Warna. Okey, warna. Jadi memang macam tu lah tu. Untuk mudahkan, kenapa dia berbeza warna? Untuk mudahkan kita membezakan gas apa yang terdapat di dalam tong tu. Bagi contohnya, yang hitam tu tertulis apa? Oksigen. Yang merah acetylene. Okey. Soalnya dua gas ni lah yang akan digunakan di dalam hot cutting, yaitu acetylene dengan oksigen. Oh. Okey, untuk part yang seterusnya kita bakal terganggu sikit. Bulb. Kedua-duanya akan ada bulb. Lepas tu pressure regulator dua ni. FBA ataupun nama panjangnya phase check resistor. Lepas tu hose dia pun berlainan warna, biru dengan merah. Ni flexible hose acetylene, ni flexible hose oksigen. Okey, seterusnya kita pergi ke part yang seterusnya, non-return valve ataupun nama singkatannya NRV. Nampak juga? Nampak. Kamu nampak? Nampak kan? Okey. Touch. Touch. Dan saya nozzle. So ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 komponen yang terdapat di dalam peralatan oksiacetylene yang kamu kena tahu lah. Okey, saya terangkan nama dia. Sekarang kita pergi kepada fungsinya. Okey, untuk yang ini apa tadi? Pressure regulator. Okey, pressure regulator ni fungsinya untuk kawal tekanan. Kawal tekanan saja dalam gas tu kan, dalam tong buat gas. So, untuk kita keluarkan gas tu, untuk kita alirkan keluar, inilah pressure regulator. Bila kita buka, bila kita pipe lah. Kita buka pipe ya, bila kita buka, air akan keluar. Dekat sini kita boleh kawal berapa tekanan yang kita perlu gunakan. Bagi contohnya kita perlukan untuk oksigen 1 bar, untuk acetylene 0.5 bar. So kita bukalah, kita buka, dia akan tunjukkanlah bacaan. Contohnya bila oksigen kita buka, bila dia sampai 1 bar, kita tutup. Lepas tu untuk acetylene juga, bila kita buka sampai 0.5 bar, kita tutup. So automatik dia akan, bukan tutup lah, kita akan tutup sedikit. So dekat situ secara automatik gas yang akan keluar melalui tong tu, untuk oksigen yang saya katakan tadi 1 bar, ini oksigen. Untuk acetylene 0.5 bar. Okey. Bila kita sudah setting ini dekat regulator, dia akan keluar ke bacaan 1 bar 0.5 bar. Lepas tu bila dia sudah keluar, dia akan mengalir melalui gas sources flexible. Dia akan mengalir. Lepas tu bila dia sudah mengalir, dia akan menemui ni flashback arrestor FBA fungsi dia. Kenapa dia perlu melalui FBA ni? Sebab fungsi FBA ni dengan valve sama. Bila gas itu dia keluar, dia tidak akan boleh masuk balik. Itu disebabkan kedua peralatan valve ni, dia cuma membenarkan harus keluar gas keluar. Bila dia masuk, dia akan tutup. Faham? Okey, selepas tu dia akan melalui torch. Torch ni lah. Dia akan tekan di sini dulu, dia tidak keluar. Bila kita tekan tombol ni, barulah dia akan keluar. Keluar dekat nozzle. Faham? Nozzle macam yang kek punya juga dekat. Ya betul. Bila kita tekan baru dia punya keluar. Bolehlah kamu kaitkan dengan kek. Lebih kurang lah. Dengan dia punya apa tu? Dia pun kurang pasti nama dia tu kan. Ya.
Oke, ini tentang kerja yang melibatkan opsi asetilin. Ini lah kami nampak dia memotong besi. Ini ketika penyalaan. Ini penyalaan ini dihidupkan, kemudian dia akan laraskan. Dia akan laraskan api sama untuk memotong ataupun menyimpal. Nanti dia gunakan untuk memotong. Jelaskan api. Api. Jadi maksudnya dia panas. Nah, itu dia diberikan sebagai hot cutting. Oke, yang kedua plasma cutter. Plasma cutter ini tidak. Plasma cutter ini dia jenis fix. Dia akan diletakkan dalam tempat yang digerakkan. Berbanding dengan oksigen tadi, tidak boleh bawa ke sorong, ke sana, ke sana ke sorong. Kalau plasma cutter ini dia tetap situ. Betul bila kita kena buat kerja, kita kena bawa benda kerja itu ke tempat plasma cutter disediakan. Tapi plasma cutter itu ada kelebihan dia fully automatic. Kalau boleh nampak sini dia ada monitor, lepas itu dia ada beam, dekat sini dia ada robot. So contohnya kita mau buat potongan bulan, terus kita masukkan data. Masukkan data, berapa yang kita bacaan yang diperlukan. Kemudian secara otomatis beberapa mesinnya akan berfungsi. Ini lebih mudah lah. Ya lebih mudah. Cuma kekurangan dia tidak boleh dibawa, tidak boleh dipindah data. Bukan tetap. Ya, bukan tetap. Kira untuk oksigen ini dia ada fungsinya sendiri, gunaannya. Untuk plasma cutter pun dia ada gunanya sendiri. Ini cara fungsi dia, cara plasma cutter bekerja. Plasma cutter saja kita katakan tadi lah, masukkan data, kemudian data penangkap, kompresi gas akan masuk, mutasia, lektor yang akan mengeluarkan api, kemudian bentuknya elektron. Jadi itu enggak ada ini pakai ini, oksigen. Boleh? Boleh. Next lah. Ini lah dengan kejadian. Ini yang tempat dulu lah dalam industri 4.0 robot. Dulu orang kerja sini. Jadi suka ada robot ini orang yang kerja di bom kerja. Jadi tidak kerja aja. Tidak kerja. Enggak lah. Sebenarnya orang sekarang dia kerja lebih pada operasi kan mesin ini. Dia kan berkata data. Dia punya pantau juga. Oke. Paham, cek. Ini lah. Kenapa kan? Pun melibatkan api. So, pakai ini. Grind ini mungkin kamu biasa nampak. Oh iya. Kan, neng bising dulu ya. Nah, inilah. So untuk grind kamu pernah tahu juga lah part dia. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, saya mau tugasan kamu nanti. Nama-nama ini kamu terangkan fungsi ya. Di depan kamu antara. Oke, cek. Untuk grinder, aspek utama yang perlu tahu alat pemotongnya. Alat pemotongnya sebab alat pemotong ini dia terdiri daripada berbagai bentuk dan juga material. Kenapa dia begitu? Dia wujud dalam keadaan itu sebab fungsi dia. Bagi contohnya, grind this metal, fungsi dia untuk meratakan. Meratakan. Dia ada permukaan itu. Contohnya benar kerja lah. Dia ada betul-betul. So fungsi grind this metal ini dia ratakan. So untuk cutting this metal, namanya cutting, pemotong. Tadi itu dia untuk ratakan. So bila cutting ini dia potong lah. Dia pakai bekerja ke? Pandai. Dia bentuk dia akan house. House. So dia akan sampai limit berapa ke bulan ini? Jangan sampai situ. Kalau sampai sana cek. Kalau sampai situ kamu ready lah untuk tuntut insurans di Perkeso. Contoh kalau istilah saya kalau di Perkeso satu jari kalau putus 20.000 lah. Kalau kamu putus Tidak boleh cek. Oke itulah. So ini tugasan kamu. Oke.
Nama-nama dia ada sudah. Kamu cari fungsi ya. Oke? Oke. Nah. Inilah bentuk dia. Ini bukan rambut, itu dawa gitu. Ya udah gitu. Dawa. So, itulah tugasan kamu tadi. Cemas-cemas. Jangan mas-mas. Itu kan mas yang dua. So, tugasan kamu itu ada yang katakan tadi. Mencari fungsi ya. Oke. Inilah kerja-kerja yang melibatkan grinder. Ini motong, ini cutting this metal, ini grinding this metal. Ini kawan itu, dia bekerja dari berlambang. Kemudian ada ya. Seterusnya diskate dan grinding mesin. Dia sebenarnya ada gak apa mengenai beza ya. Grinding ini, hand grinding ini dia jenis yang portable, ringan untuk gimana-mana. Kalau diskate ini dia jenis yang ini lah, dia tidak simpan dekat situ, cuma dia lebih besar dan lebih berat. Ini pun seperti saya katakan tadi, kamu kena tahu nama-nama dia, part dia, komponen dia. Biar kamu tahu nama-nama dia, kamu cari maksud dia. Lihat. Seperti grinding mesin juga, diskate ini dia aspek utama yang perlu tahu mata pemotong dia. Sebab mata pemotong dia ada bentuk yang berbeda dengan cara yang berbeda. Oh, beda ringgit. Dari segi mata dia. Oh, yang itu untuk khas sama juga. Berbeda bentuk, maksudnya berbeda fungsi. Bagi contohnya ini, kebiasaan digunakan untuk memotong kayu kecil. Dan ini untuk memotong besi, ini untuk memotong besi. Ini kerja-kerja yang melibatkan inilah, kerja-kerja melibatkan diskate. Inilah, kamu kenal gak siapa? Ince. Betul. Oh iya, Diskate. dari mata. Kan. So ini kerja ini ketika kita membuat pemotongan besi. Ini hollow ini aluminium, stainless steel, hollow stainless steel. Ini yang potong menggunakan diskate. Selepas itu diskate ini kita boleh laraskan. Maksud saya laraskan, kita boleh buat pemotongan sehingga 90 derajat. Contohnya ini rod, kita boleh potong lurus, ataupun kita boleh potong sengit. Kita boleh laraskan. Nanti ketika awal ini saya akan tunjukkan. Oke, di dalam kerja pemotongan dalam kerja yang melibatkan hot cutting ini, dia berada di bawah tanggung jawab Jabatan Keselamatan dan Kesehatan Alam Sekitar ataupun EHNS. So, EHNS ini tugas-tugas dia ada 3. Dia akan memantau tempat kerja yang panas, peralatan kerja yang panas, perlindungan dan pengundangan kesehatan dan keselamatan. So, dia kasih skop kerja di EHNS. Dia kena memastikan sebarang tempat kerja yang melibatkan kerja cutting, kalau ada 3 benda ini untuk dia keluarkan SOP, kemudian kerja-kerja follow SOP. Ada sekarang lah, datang sekarang kan, yang keluarkan SOP siapa? Bukan, itu cuma melaksanakan. Yang keluarkan SOP itu KKM, Kementerian Kesehatan Malaysia. Itulah. Jadi maksudnya tadi, kalau saya mengatakan tadi, kalau dalam film yang keluarkan SOP itu EHNS, MKN itu merupakan kita punya bos. Tapi yang follow SOP itu kita bekerja. Ada selamat ini. Oke, inilah salah antara SOP ataupun kerja-kerja dilakukan oleh EHNS. Dikeluarkan notis, samaran atau semua kan, apakah? Iya, boleh. Dia punya ranger, Blender, hot water. So dekat kerja-kerja yang panas nih, kena ada jasa, kira saya buat lah. So kita masuk kerja kita beri follow semuanya. Ya, sekarang kamu nanti pun kena patuhi lah. Bagi melibatkan keselamatan.
Oke, teknik memotong. Ya. Kering lihat ya tadi. Oke, jadi memotong nih, dubur nipis ini lah. Nyalakan api, panaskan dekat permukaan benda kerja, panaskan sehingga dia warna kemerah-merahan dari atas ke belakang tarik. Kemudian untuk pemotongan kita tekan torch dekat nozzle dia akan keluar api oksigen memotong. So gerakan dari saya boleh katakan ini poin A, ini poin B, B gerakan secara perlahan. Oh. Jadi untuk besi tipis, untuk besi tebal juga cara dia mulai potong pada sudut bawah, maksudnya dekat sini bongkar ini kena saja, potong bawah terus, kemudian baru melalui atas. Ini sudah potong kan? Sekarang atas, sebab dia tebal. Kalau cuma nipis tadi kita boleh lihat potong. Kalau tebal ini kita kena 2 step, 1, 2. Tapi caranya sama juga, panaskan, kemudian berikan sendiri. Oke. Oke, Pak. Oke, untuk bulatan ini kamu sudah tanda bulatan untuk besi nipis lah. Sama juga, kamu panaskan bulatan itu hingga ada kemerah-merahan, kemudian tekan oksigen, dia akan potong. Ulanglah step itu sampai tembus ke bawah. Oke. Oke, besi rod atau besi bulat. Ini lah. Jadi kalau yang buat bulat, potongan bulat juga cuma itulah. Panaskan dulu, kemudian tekan, jadi potong. Oke, Pak. Oke, di sini sapi, seperti yang saya katakan tadi, ini sudah. Oke, kalau kita dekat di sini sapi. Di sapi ini ada 3. Kerosene flame, natural flame, oxidizing flame. Ada 3 lah. Dan yang paling sesuai natural flame. Oke, untuk kondisi potongan hasil kerja. Hasil kerja yang baik, inilah idealkan profile. Permukaan potongan halus, garis awal dan potongan akhir tidak ada ketulan. Garis awal potongan titik. Boleh nampakkan gambar tu. Boleh. Terus yang kedua, cutting to pass bila terlalu laju, bentuknya akan macam ni. Dan yang ketiga, Tuhan yang sudah putar design. Nah, ini bentuknya. Nanti saya akan beritahu kamu akan apa. Oke. Oke, ini saya akan ajarkan kisah penerangan. Dekat sini, kamu boleh baca lah nota-nota semua. Di dalam itu lengkaplah. Kamu boleh rujuk, di dalam sama kamu boleh buat rujukan ada dekat tempat lain untuk lebih paham. YouTube banyak tu. Kamu baca dulu, kemudian saya akan tanyakan kamu beberapa soalan untuk pastikan kamu paham ataupun tidak. Sudah? Tidak. Oke, nyatakan jenis shortcut ini. Ada 4 kan tadi. Grinding with cutter. Iya. Terbaca? Apa lagi? Betul. Itu dia punya peralatan. Oh, oxy externally. Terbaca? Kedua? Is cutter. Yes, cutter. Oke, itulah. Sebenarnya 4 tadi, tapi kamu sebut 2 ya. Iya. Oke, untuk soalan yang keduanya, sebenarnya komponen opsi asetari. Regulator. Starch. Oke, itulah. Inilah nama peralatan itu. Oke. Sini saya ada bagi saya akan jelaskan tugas-tugasan. Ini kamu buat tugas rumah. Bukan tugas rumah lah. Sekarang
jam 10, jam 4 nanti sebelum kelas habis kamu hantar. Boleh? Boleh. Dan kena pastikan hantar sebelum jam 4. Kalau ada semua apa-apa pertanyaan, kamu boleh beritahu saya. Jumpa saya. Oke. Seperti yang saya katakan tadi, dekat akhir kelas ini ada 5 objektif yang perlu kita capai. Pertama nyatakan maksud podcasting, kamu sudah tahu kan? Iya. Yang kedua, terangkan peralatan podcasting, kamu tahu kan? Tahu. Ketiga, teknik memotong. Teknik memotong. Besi tebal, besi tipis kan? Iya. Oke, jenis sapi ada 3 kan? Karbonhidrat, neutral kan? Yang paling sesuai neutral. Lepas itu hasil kerja itulah sama ada cepat ataupun lambat. So untuk pelajaran seterusnya kita akan belajar mengenai drill. So saya minta kamu bersedia anak untuk subjek yang seterusnya. Oke. Kamu buat riset berkaitan dengan drill. Drill itu maksudnya geologi. Oke. Oke. Ada pertanyaan? Ya ada. Ya. Paham. Terima kasih atas perhatian Anda. Sekian, terima kasih. Enjoy. No, no, no. No.